contenta se pone la casa, qué alegre se siente la familia cuando se prepara para recibir a uno de sus hijos que, habiendo crecido en otras tierras, regresa con más estatura, con la estatura internacional, que así regresa a su casa nuestra figura, Jochi Hernández. El amor y el desamor son solo plumas que van y vienen sin control. Y dale tiempo al tiempo que te pasa, derriba la muralla. Asómate al balcón, no seas aburrida, lo mejor y lo peor. Tenemos que vivir lo que te pasa. ¡Au! ¿Y qué te pasa? Me acorta la distancia. El amor y el desamor son solo como el viento, van y vienen sin control. Y dale tiempo al tiempo que te pasa y derriba la muralla. Deja de buscarlo ella, esos 5 pies al gato que no tiene razón. Y en tu sombra igual que yo, con el alma hecha a pedazos, vuelves entonces a enverdecer. ¡Vamos! ¿Qué te pasa? Acorta la distancia. El amor y el desamor son solo como el viento, van y vienen sin control. Y dale tiempo al tiempo que te pasa y derriba la muralla. Asómate al balcón, no seas aburrida, lo mejor y lo peor. Tenemos que vivir lo que te pasa y derriba la muralla. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, oh. ¿Qué pasa? Me derriba la muralla. El amor y el desamor son solo como el viento, van y vienen sin control. Y dale tiempo al tiempo que te pasa, derriba la muralla. Asómate al balcón, no seas aburrida, lo mejor y lo peor. Tenemos que vivir lo que te pasa, derriba la muralla. Yeah, yeah, yeah. Whoa, yeah, yeah, yeah. Whoa, yeah, yeah, yeah. Whoa, yeah, yeah, yeah. Whoa. Vamos, sí. ¿De qué estás triste, hombre? ¡Vamos! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Derriba la muralla. Muralla, muralla. ¡Vamos! ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué estás haciendo en casa? En casa y en casa. ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Derriba la muralla. ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué estás haciendo en casa? En casa, en casa. ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Derriba la muralla. Muralla. ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Derriba la muralla. Muralla.
¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Derriba la muralla. ¿Qué te pasa? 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 ¿Qué te pasa a ti? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa a ti? ¿Qué te pasa? ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Derriba la muralla. Muralla, muralla. ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué estás haciendo en casa? En casa y en casa. ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Derriba la muralla. ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué estás haciendo en casa? En casa, en casa. ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Derriba la muralla. Muralla. ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Derriba la muralla. ¿Y qué te pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Derriba la muralla.